Malay fua maya whanunga manuia ma le while mu Samoa o maya o le a tātou tāpuai le tua. Le atu ai o lo ua tua lava oi o te ala sa ili a te oi ua fia inu lo ua nganga i a te oi tātou te talu. Ua tafa ata o le yaso lo mātou ta maa. Ua sauni o tangata i tiute mo ngā luenga e masani ai. A ua mātou whanau nau atu i a te oe. Oi mātou lava o le nuu nau mati. Ua lai loa. A whio mai alo o nganga pa ia. Tautu lua le nei tau puenga. Ina iau ato ailevi ingai la whio lo mātou ta maa. Tā aloe ala ia Iesu Keriso lo mātou whaola. Āmeni. Tātou i i le tua i le vi ingai fitus hulmaltasi.
Ai oi le langi e pa ia lawa lo suafa. Ua ala whai lo nuu ma lo atu nuu Samoa. I le nei Taeao fou i le manuia. Mātou a wātou le vi inga i a te oe. Lau pui puinga ma lau leo leonga i le pō ua tōna i atu. A ua ala whai mai i le manuia o le file mua oe lo mātou ta mā. A fo i atu le vi inga ma le whaane tanga. Le atua ma mānai o lau a fio lava o le mā losi ato atoa. Pawhetai i lo ua lofa sili sili ese. Ua mawhai ai o na mātou whaasoa i lea aso ma lea aso. Le tele o au mea lofa fōa i fua mai. Ua mātou whao ngā ina male tatau. Le tele fo i o taimi ua whao ngā male le tatau. A o loa lofa e tū mau pēa e whaavavau. O loo tau si ai pēa o tangata no mātou ta mā. Pawhetai le atua, ua mātou au lia le nei māsina, lona lua o le sāwalinga lau whanau. I le nei Sapati pa ia o lau o whio, i ia lawa oe lo mātou ta mā. Pawhetai ngā luenga, ma tiute ua whea ngai mau tangata. Ua maua ai le tamau a inga e tausi ai tu tonu o a inga. Ai le ngata i lea. Ua ati na ai lau e kale sia ma lau tala le leilo mātou ta mā. I ia lawa oe whaavavau. Pawhetai lea tua. Ona o whanau e fōa ina i tu tonu o a inga. Ua whai ma ola fau. Ua whai ma tangata fau. Ua whaafia fia ina ai, ma tupu ai le ori ori i tu tonu o ainga. O na o lau mea lofa e ala i le o loa tāua. I alawa oe lo mātou ta mā. Lea tua whaafetai, o na o lau tala le lei, ua mātou sangi sangi ai, i lau tusi pa ia pei o na mātou whao ngā ina. Ua whaapea o na maua aia i mātou le mālama lama, mātou te sāwa wali ai, i le āmi o tonu, o le file mū, ma lea lofa, lea tu ai, i ia lo suawhai whaavavau. Lea tua lo mātou ta mā, o e lava o le mā losi, e le ai lava se mea o i le lalo ifo o le nei la, e mawhai o na mātou whaalango lango i ai. Aua ea lawa oe, lea tua pa ia e totas. Ma mā losi e maua ai, le mā losi o ou tangata i le nei lalo langi. Lea tua, whawhetai, i taita inga, mai lunga lawa, maunga maua lulunga, ua whapeo na whasino inu ai, le ola, muli tai atu i lau a whio. I to tonu o lo atu nuu, o a inga, se ia o lawa i lau e kale sia, e alai au na pa ia lo mātou ta mā. Whawhetai lo mātou ta mai, lea fo i waenga o mea alofa, o le poto fo a ina. Ua maua ma e mawhai ai o na mātou mālama lama, i mea ese o le nei o langa. Au ia tai, a ia tau lai le mātou ola, i le mā losi, ma le mālama lama, pa ia mai lau a whio. A wao le ato atoa lea o lo mātou iai le nei lalolangi. Lea tua, e ui lava, ina tele, ma ese winga o le nei o langa. Ai whainga tā lava, o na mātou ola ai, i le saotonga. Ai whawhetai lo pui puinga, o i mātou e taipea i a tolu le sāwalinga. O le nei Sauniga, ua mawhai ai o na so ai o le lalolangi,
ia oe lo mātou ta mā, ma le au nonga alau i kāle sia e ala i le TV. Ua whaasala lau ina ai lo whina ngalo pa ia. Lea tua lo mātou ta mai. Ia whapea o na ato atoa o na mātou vi atu i atoe. Mātou te tali tonu. E ui lawa ina siri ese laua whio. Ai lawa taimi. E sa asiri ai fo'i e le tangata lawa ia. Lona ia fo'i mālosi. O lona poto. Ma lona fia i loa. Ua se ai leo langa. O lea mātou te wala au atu i laua whio. Alofa ma whama ngalo. Whama ngalo sa moa. Ona o le se ese. Ma le lau whina ngalo. Ma lama lama. Whama ngalo mai. I mai lunga. Sa ia o lava. I le lau tele o lo mātou ta maa. Whama ngalo mātua. Ma futanga i tonu a inga. Meisi o whanau. Ia la ngona e wha ngalonga i o lātou loto. Lea tu ai mātou te whātou e se atu. A wā oi mātou lawa, o ni tangata e le ato ato lawa, se ia o lawa i le whaavavau. Lea tua sili e se, o lea tua o manuia, mātou te talo sanga, ma wala au atu i lawa whio, alofa i a Samoa, alofa i upu whai o lona mālo, tai o loo i ai le nei vai taimi, ia maua e la tau le langona, o le file mu, o le alofa, ma le mawhana mai la ua thio. Tai o e ka le sia maua le loto te tele, e tutu ai, au wā le inga o lau tala le lei, ia whapea o na ato ai le ola, o tangata, ai maise o lo atu nu o Samoa. Whamanuia i tonu a inga, fuafuanga mātua, ma whanau, ia whapeo na whamua pēa la ua whio, mau ai le ola manuia i tonu a inga. Whamanuia i whala potonga ese tau ati na ina, ia ato atoa le, ma mautu lo lato manatu, a wale ola manuia o tangata, ai maise lava o lau tala le lei. Wamanuia i kāle sia ese, ia hola lo whina ngalo, ia maua ai le file mu, mawhea lo whani o tangata lo mātou ta mai. Nei tāpua inga, mātou tu atu i lau a whio, tai oe ai mātou whaalongolongo, ia manuia nei tāpua inga, ona o le suafa o Iesu o mātou te talo ai. Ameni. O le whaitawina o le tusi pa ia. Tusi mai le whengenga whau. Tusi peru lona mta upo e fitu. Tātou whaitau whia wa wai mai le whai upo e se fulu ma le tas. Whangata mai le whai upo e se fulu ma le iwa. Whengenga whau. E peru lona mta upo e fitu. Tātou whaitau whia wa wai mai le whai upo e se fulu ma le tas. Whangata mai le whai upo e se fulu ma le iwa. Pāwhonga mai ai awhionga pa ia le atua. Nei, a whaira wha ato atoa ina o mea i le whaiwa o osi tau langa whaale. A wana maua e le nuku le tula whono whaatasi ma lea. Pese a le toe au ngā o le whatu ina o le tasi osi tau langa. E winga whaatasi ma meki sa teko. Ai le ta ua i le winga whaatasi ma a rona. Whaiwani o le whaiwa o le tauranga, whaiwani o le tula whono. Wā o ia ua ta ua mai i ai o nei mea. O so le tasi i tu a inga ia. E le ai so la tau au aula i le whata whai taulanga. Wawe o tula lapa utu mai ai utana tatu rei. O le tu a inga lea ni tatu mai ai o se se le whaiwa o le tauranga. Wā tili ai fo i ona i o tino. Pe a whai u whatuina le tasi o si taulanga,
Pei o meki sa teko. Leo sila fono ola ina falitino o whaere ia. Ale mana me ola e uma. A walo mori mau mai o ia. O le osi taulanga o e whawawau. E o winga whaatasi ma meki sa teko. Wa foi o sale ola ina na moa. Ola mai mai ola ia. Tātou pai tau ia. O wāna le whaato o ina se mea tasi tula whono. A wasui mai whamoemoenga sili o le lepi. Ua tātou hārata mai le atua. Whamanuia mai le atua e ala i tātou whalongolongo. I ana fionga pa ia, ma ia tū maua tu pē ia te ia le vi inga e whawawau. Maua le matua o le launga mai le fuai upu e se fulu male iwa. A wāna le whaatotoina se mea e tasi i le tūla whono. A ua sui mai le whamoemoenga e sili o na le lei. Ua tātou whaasala lau. Ua tātou whaalata lata tuai le tua. O le launga i le suafa pa ia o le tua le tamā le alo. Ma le anganga pa ia. Amene. O le manatu au tū. Tusa ma le tusi ua whaitau ina. Ngā luenga ma mana silisili ese ma le matango fie o le atua. Ngā luenga po fuafuanga ma mana silisili ese le matango fie ato atoa o le atua. Ua tātou whaalongo i le tala lea. E ala i le osi taulanga. O le whaiwa, o le ainga sā le vi. Ai peitai. Ua tala no mai le e peru. E iai le osi taulanga fau. Ua winga whaatasi ma meki sa teko. Se o tātou wa ai a meki sa teko. O whea le taimi. Na whai ese ngā luenga meki sa teko. Tātou roi te pai tua ia a peramo. Ua tau nuu le upu al forfolanga le atua, alu i le nuu au te whasino atu. Ua mautu lei aperamo i te tolu o kanana. Ai mana tua fōi, na o aperamo ma le atali o lo nauso o lota. O na filifili le o lota e alu i le whanua lau ngatasi ma le tamau a inga. Lanu lau awa. A ua nofo ai aperamo i lunga o le lau ele e maa ma tele lona ati na eina. O le taimi lea na maua i loa, le ngā luenga na whātino ina i le nei osi taulanga o meki sa teko. Ua o maile oso wha inga a inga tupu. Ua oso wha iai ia le nuu o lo iaia ia lota. So toma makomolo. Ma ua whawhai ina ai. Nei o se whainga tupu e toa lima. Manu, maana au tau. Ua whaia ina ai ia so toma makomolo. Ona ave umale ia o loa. Ma a watu ai malota. Ua whaalongo ai le toi ina o aperamo. Ona tango au leo aperamo masauni. E toi whaasao mai. Lea tali o lo nauso ua tau nei. O so nauso lava. Lea lofa siri ese lea o aperamo. Le tamao le au whātua tua. Ioi. E manao mia ni tai, malo losi. E manao mia ni tai, e lava le whātua tua. Ma le wha moe i le atua. E tolu se lau, se fulu ma le walu le au tau a aperamo. A e alu e whaasa ngai ma nei tupu e toa wha, toa lima, toa ono. E alu e whai le taua ma ia tangata. Ia toe au mai lona uso lota. E le ialu fua aperamo. No lava aperamo ma le atua.
na manuia le tau mawhainga Aperamo, ma whaapea o na toi whaasao mai ai le li o lota. Ua fo i mai Aperamo ma le o loa tele, ua toi maua atoa le o loa o so toma ma komoro, ma nuu umana sa wali e toi le nei tau. Ua sau Aperamo, ona fe tau i lo lea, ma le nei tupu o meki sa teko, o ia o le tupu o sa lema. Ai, e maali le winga o le nei tupu. E tu samla wha maunga le tuspa ia. E le aisona tama, e le aisona tina, e le aisona ngafa, e le iloa o fea e sawai. Ngā luenga mamana le atua, le fuafuanga, ma ngā luenga mamana ia le atua. Ua whitai ai Aperamo ma le nei tupu o meki sa teko o le tupu o le nuu o sa lema. O mea na sau ma le tupu, o le a reto ma le waina. Ua fo ai atu i Aperamo. Ma wha manuia atu i ai. Ma tau tino i Aperamo, o le atua silisiri ese, ua e manuia ai le aso. A manuianga nā, ale nei tupu, o le file mu. Ona, whai fo i leo le fo ai Aperamo, pe ona masani ai, o le vaenga se fulu, ua fo ai tuai i le nei tupu. O ila, le maua mai ai le to ina lea, o le tupu lea, o meki sa teso. O lona ingoa, o le winga lona ingoa, o le tupu o le hami o tolu, ma le tupu o le file mu. Ona fo i leo Aperamo, ma toi a mata, tato toi fo i la tato umata upu. O lea ua ta ua mai ai, o meki sa teko, o ia o le osi taulanga a le atua silisiri ese. Ai ele maali o lea osi taulanga. E pei ona malama ina ua fo i mai le nuu o Israelu. Ona tofia leo le ainga sa le vi e fai ma osi taulanga. A o le tala fo i lea tātou te wā ai. E le i tai ona maua Israelu. E le i ase whanau a Aperamo. A ua a matai i a Aperamo ma meki sa teko. Le whea ngainga a le atua i le taimi o i luma. Le whea ngainga e hala i osi taulanga. Pei ona mori mau mai le tusin whaitawina. O le osi taulanga e le tupu mai tu tonu o a inga sa le vi. Ai tupu mai i to tonu o Utah. E le i aveso se tofi osi taulanga i a Utah. O le mea mauti noa, o lo tātou wali i whaola o Jesu Keriso. Na whanau i petele e ma Utah. Le waenga lea o le ngā luenga ma mana le atua na a mata i a Aperamo ma meki sa teko. Ua tau tino i le taimi o Jesu Keriso. O ia o le osi taulanga e le mai le ainga sa le vi ai mai to tolu o Utah. O ia o le tupu pe ona mori mau a le tele o tusi e o fo ia i le profeta o Isaia. O ia o le tupu o le osi taulanga. Ai ele me maali e o lo au tu mai i ai. O oe o le pei o le pei fa pei o meki sa teko e tu mau oe e fa vau i oe o le fa manu yanga na le atua e le to e fuli e le to le liu a e tu mau e fa vau ua fa pei o meki sa teko le osi taulanga
o le whao. Manuianga le e tupu. I le osi taulanga e tupu mai I to tonu o Utah. O le au tātou mauti noa o Yesu Keriso na whanau mai to tonu o Utah. O Yesu Keriso o le lii o le file mu. O le alo lii silisili ese. O ia o le tupu o tupu. Ma le osi taulanga sili. Ua nofo nei le tū tau matau o le tama. Lo tātou atua. Ua whai ma awala. Ua whai ma sootanga. Tātou te lata atu wai I le atua. Le mātango fie. Ma le ofofongia. O ngā luenga ma mana le atua. I leo se mea to a tupu whafosei. Na tupu lava I le auna ia a peramo. Ai le I taitai. O na tutupu Israelu. I oe Samo ai. Aua tātou te whaatali I le taimi a Taeao. O le taimi ua tea. O le taimi na tātou ulu wa I whalongo. Ia Yesu Keriso. Tu mau. Tu mau loa e whaavavau. A wana whaawai ina mai rona osi taulanga. I le mana ma le ola. O le ola I ta tau o na maua I tangata uma. O le ola o le mea lofa le atua. E toe maua e maafuta ai le atua ma ona tangata. E ala I le osi taulanga sili o Yesu Keriso. Ua whaapei o ia. Ua tino whaatasi ua whaapei o meki sāteko. Ngā luenga mamanga. Hua fuanga silisili ese. Ma le mātango fie ato atoa o le atua. Le atua o le alofa I whaavavau. E tū mau. Ua whaatino ina I lona alo pele I tō tasi. O Yesu Keriso. Ina ia maua le sootanga. Ale lalolangi. Ma le nuupa ia e whaavavau. Ia manuia le tāpua inga Samoa. Manuia whaiwa. Ole nei aso. Āpene. Tātou I le atua ilona vi inga I fast fulu ma le lima.
uma. Lo atu nu o Samoa ma le lalo langi atua. Le mawhanawhana ma le while mua oelo mātou ta māle atua. Le alofa sisili ese o Yesu Keriso le alo. Ma le mawhutanga e whaiwhai pea. Ma loa nganga pa ia nei se ia o le whawawau e whawawau lava. Ameni.